sa akin nga dapat. Sabi mo gusto mo to. Piik. Hi guys! Magda-dice challenge kami. Wait lang. Meron kami ditong Jayco Donut, spaghetti, burger and fry, tsaka 2-piece chicken. Tawa-tawa. Pick. Talo ka. Okay. Ay, one lang. Teka lang, one bite lang si Mami. Gusto mo nga ako? Girl. Matabig. Talo ka. Ayusin mo kasi. 6. Akin yun. Akin yun. Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Okay, ulit. Mata-matapik. Matabig. Talo si Mami. Ano na? Pindutin mo. 6. Pindutin mo. 6 sa akin nga dapat yan eh. 2 bites lang ha. Bakit na magkutsara tinidor? O sige, anong gusto mo? 1. And go. 2. Okay na ha. Matabig. Talo si Mami. Dalawa pa lang, pikon ni Chef. Girl. Wow, 5! Go. 1. Puro balat kilo pa. Puro balat eh. Huh? How many na? 2. Uy, isang manok lang. Ang daya mo naman. 4. Hindi ka tayo ng spaghetti. Kaya nga eh. 1. Ang galing. Okay, bata, pick. Ano ba yan? Talo na naman si Mami. 1. 1 only ah. Donut o may donut? No. Game. Bata, pick. Bata, pick. Bata, pick. Talo ka. Si Mami naman. Ay, 6! Teka lang. Ako muna ha. Quiet ka lang. Namimitin siyang kumain. Sabi mo gusto mo to. Ano ba itong ka-challenge ko, Pikon? Oh, wait lang ha. 1. Ako muna. 3. Chicken ako. 4. We're doing, Daddy. 5. Topic. Talo ka. Sige, ulit. Pikon si Clay. Nakakaasar ka laro to. Topic. Matabig. Talo ka. ulit. Bata, pick. Talo si Mami. Doyo naman ito. Game. 3. Tontuwa siya tignan eh. 1. Two. Last one. Burger. Last one. Burger naman. No. Okay, ma. Matabig. Si Mami. Gusto ko maging pikon na. One lang. Uy, ako muna. Kakaasar ka naman eh. Burger. Girl.
Mata pick. Tayo si Mami. Game. 5! Wow! Sige, go. Damihan mo kasi. 1, Ay, wow, nag-donut. 2, 5, Ang ganun sa'yo. 3, It's okay, it's okay. wait. 4, Antik mong kitik Lea. Last one. 5. Very good. Game. Mata pick. Ay, talo na naman si Mami. Mauurong yung pa natin. Game. 3. Nakaya mo yung chicken kasi. Rice. Sige, go. 1, two, Pag ako madaya siya. Gusto siya lang eh. Gusto siya lang eh. 2, You're done. mata pick. Ano ba yan? Nagugutom ako. Go. Ay, 6! Ang dami naman. 1, 2, Ang daming kinakain. 3, How many? 3, How many na? 6 din eh. 6. How many na? Oh. Ilan na? 4, Ilan na? 5? Ay, ang sarap ng kain mo, girl. Iba-iba yung kinakain mo. Inulam yung donut. Nag-donut, tas nag-kain. Mema ka talaga. Tubig, tubig, daddy. Okay. Oh, juice. no. Tubig yung sa ano mo. Ito. Tubig yung sa baba mo. Ito na nga, tubig. Okay, ako naman, nagugutom na ako. Mata pick. Bata, piik. Mata piik. Teka lang. Bata, piik. Bata, piik. pick. Don't shout. Nagugutom na ako. Kanina ka pa. Oh, game. 1 lang. Hala, 6 na naman. Bilisan mo naman. Tira mo naman si Mami. Hey. You count. 1, Wala na akong french fries. 2, 3, Dandan lang. 4, 5. Last one. 6. Game. Bato, pick. Oh, si Mami. Yes. 6. 5. Excuse me. Spaghetti. Mami. 1, 2, 3, 4. Wait. Control Z.
Wait. Last one. 5. 5. Mm. Next. Hoy, teka, magbato-bato pa. Madapit. Talo ako. 6, lagi ka na lang 6. You go. You go, Mom. 1. Two. No. Ayaw mo ng burger. Donut. 3. Mm. Ayan. 4. Lapit to. Hmm? Sige, kainin mo pa. Wow. Ano yung akong tissue? Ay, ito pala. Oh, thank you. How many na? What? 5. How many? 6. Hmm? Drink ka water. Hindi pa. Game. Madapit. Taya eh. Ito na. 2. 1. 2. Madapit. Paghan. Ay, teka lang nag-ano. Teka lang nagkaroon ng ano. Game. 5. Excuse me. Yes. Oh, mommy's turn, hindi ikaw. My favorite. 1. Mm. Make rice. Wait lang. Burger. 2. Wait. Mamili na. 3. Ito pa lang. 2. 3. Ito, 3. 4. 3! 3. Gaya mo, ha? Wait. Teka lang. Tap. 4. And 5. Madapit. Talo ka. Tatawag. Lapit mo doon. Ako. No. 4. Na. One, two. Hantay nga iced tea. Donut. Nung isa ka nakalit Lola. Wait lang. I can. Mommy. 2. Oy, nakakatupa lang ako. 3. Ang daya, nakikisabay yung kain to. 4. Madapit. Talo ka talaga. Mm. 6. Bilang ka na. Natatawa ko pa. Pangalawa pa lang ito na screen. Pangalawa ba yung pigon na eh. Wait lang. No. 2. Finish a burger. 3. Messi. Wait. Stop today. Hindi itong batang kalaro. 3. Ay, Ikunin. ano na ba? Bato, pick.
Ang talo si mami. 6. Pag siya tuwan-tuwa siya. Count. 1. Ubus na yung french fry, ay burger and french fries. Count. Ilan na? Ay, pengi akong balot. Perfect. Si mami naman. Kinain lahat ng balot ang wala. 6. Umayos ka! Ano ba? Dali ka ba? So, wala naman na tayong pagpipilian. Donut na lang at saka yung chicken. Naubos na yung spaghetti, fries, tsaka burger. So, tapos na. Kainin mo na yan, be. Kasi madaya ka. Kahit panalo ako, ayaw mo. Sabi mo, bye guys! Bye, guys. Thank you for watching! Thank you for watching.